Lamsogo Swrangchatini Kokborok koktwma, ang nong logi tongo news Debbarma, tini Kokborok koktwma rok wngkha. Sal kolok romwi TLM ni lukurokni sanmung tongmani paithago lukurokni sanmungno borom riwi hasteni montri okra Doctor Manik Saha ni yak romwi phita rasui swrang salo Teliamura bwkhakse sakham nogo blood center phiyogwi rijakha. Sal kolok romwi Teliamura ni lukurokni sanmung tongmani paithago lukurokni sanmungno borom riwi hasteni montri okra Manik Saha ni yak romwi phita rasui swrang salo Teliamura bwkhakse sakham nogo blood center phiyogwi rikha. Asalni pandao montri okrano kaibo thangwi manjakha MLA jwk Kalyani Rai, Krishnapur Bidhan Sabha ni MLA Doctor Atul Debbarma, hasteni sakduk tangbedekni tangphang Debashish Bosu, Khowai hangkorni sakduk tangbedekni tangphang Nirmal Biswas, Khowai hangkorni Police Super Bhanupad Chakraborty, bwkhakseni sakduk tangbedekni tangphang Doctor Chandan Debbarma koi kubuni adongrok. Aboni yagulo bwkhakse sakhamnoni blood center phiyogwi rimani yagulo phita rasumani yagulo Teliamura town hall nogo thangwi pandao thangwi manjakha montri okra Doctor Manik Saha. এখানে এসেছি, তেলিয়ামুড়া হসপিটাল দুটোই এখানে সেজেছে। এখানে ব্লাড ব্যাংকের আজকে খুব ভালো লাগছে যে ব্লাড ব্যাংকের এখানে নতুনভাবে এখানে উদ্বোধন হলো, সেই উদ্বোধন করলাম এবং বিভিন্ন বিষয়গুলো আমার সামনে ওনারা এখানে যেসব সমস্যাগুলো আছে সেই বিষয়গুলো আমার সামনে রাখলেন। এবং আমি আমাদের সেক্রেটারি মহোদয় আছেন, বাসুবাবু, ওনাকেও বলেছি, ডাইরেক্টরও আছেন। আমরা এখানে যে মাননীয় বিধায়িকা আছেন, পাশাপাশি আমাদের আরেকজন বিধায়ক আছেন, অতুল দেববর্মা। সবাই মিলে দেখছি কীভাবে হসপিটালকে আরও ডেভেলপ করা যায়। আমাদের অনেকগুলো রাজ্য সরকারের তরফ থেকে তো আমরা চাইছি সমস্ত সাব সেন্টার থেকে শুরু করে সমস্ত হসপিটালগুলোকে যেভাবেই হোক মানুষের জন্য সেবা আমরা দিতে পারি, পরিষেবা দিতে পারি, সেই ব্যবস্থা আমরা করছি। স্যার, ওটি কবে থেকে চালু হবে? ওটির বিষয়ে আমি কথা বলেছি, কিছু ম্যান পাওয়ারের কিছু সমস্যা আছে, সেই বিষয়ে আজকে আমি বলেছি কীভাবে কী করতে হবে। তো সহসাই শুরু হবে। আচ্ছা স্যার, একটা জিনিস, এই হসপিটাল শুরু হয়েছে 5 বছর হয়েছে, কিন্তু এখন পর্যন্ত কোনো বিশেষজ্ঞ, শিশু বিশেষজ্ঞ এমন ডাক্তার নেই, সেই ব্যাপারে কি বলবেন? আপনারা জানেন যে স্পেশালিস্টদের একটা বিরাট ক্রাইসিস আছে আমাদের ত্রিপুরাতে। অনেকদিন বাদে মেডিকেল কলেজ দুটো হয়েছে, তো স্পেশালাইজেশনের যে সংখ্যা বেরোয়, সেইভাবে কিন্তু ডিমান্ড আর সাপ্লাইয়ের মধ্যে একটা বিরাট ফারাক আছে। তাছাড়া অনেকে রিটায়ারমেন্টে গেছে। এই বিষয়গুলো আমি, আপনারা সবাই জানেন যে আমি নিজেও ডাক্তার, অতুলবাবুও ডাক্তার। আমরা সবাই মিলে চেষ্টা করছি যাতে এই বিষয়গুলো যাতে কমপ্লিট হয়। Swrang salo yaksi bodolni bedek Tipra Motha SFI TSU ni adongrokno. Swrang salo yaksi bodolni bedek Tipra Motha SFI TSU ni adongrokno naimwthang tongwi bubra soprai khlaijakmani kok swijamo. Hasteo khorok 1323 rwng phwrwngnai sebok kwmamani ulo hasteni rwngnok rogo rwng phwrwngnai biyal nukjakmani. Haini bai rwng swrwngnairok suru se naharo ongkhorwi khorang tisna nangmani. Hapang kok rimani TET pass wngjakrokno sebok nangnai hwnwi phiyaba tabukbo twlangbai wngya aboni bagwino rwngnogo rwng phwrwngnai biyal wngwi tongmano chukmani tei TET pass wngjakrokno dakti dakti sebok twlangna samung tei swrang salo SFI TSU kwthalai Bubagra khor aguni naharo ongkhorlaikha phiyaba paithago naimwthangma bai romwi twlangjakbaikha. চাই চলবে। সভ্যতা মেটাতে হবে। এই সংগ্রাম। ইনকিলাব জিন্দাবাদ! ইনকিলাব জিন্দাবাদ! রাজ্য পরিমাণে শিক্ষা দপ্তরে বেআইনি টালবাহানা আমরা মানছি না, মানব না। রাজ্য সরকার হায় হায়! রাজ্য সরকার হায় হায়! রাজ্য সরকার হায় হায়! আমরা দাবি করছিলাম শিক্ষক চাই। আমরা ঘোষণা দিয়েছিলাম 15 মিনিটের জন্য অবরোধ করব। আমাদের রাজ্যের বধির মন্ত্রিসভার কানে জল ঢোকানোর জন্য এই সিদ্ধান্ত ছিল, কিন্তু সরকার পুলিশ লেলিয়ে কণ্ঠস্বর ছাত্রদের স্তব্ধ করতে চাইছে। এরা পারবে না। This is the beginning. ওদের শেষ দেখতে হবে। ত্রিপুরা পুলিশ হায় হায়! এসএফআই ডিএসইউ রাজ্যে যেভাবে স্কুলগুলোতে শিক্ষকের স্বল্পতা দেখা যাচ্ছে, তার প্রতিবাদে আমরা মাত্র 15 মিনিটের জন্য রাস্তা অবরোধ করার জন্য চেয়েছিলাম, কিন্তু বিজেপির দালাল পুলিশ আমাদেরকে রাস্তা থেকে উঠিয়ে দিয়েছে। আমরা তাদেরকে জিজ্ঞাসা করতে চাই, আপনাদের বাড়িঘরে যদি কোনো ছাত্রছাত্রী রয়েছে, Lama swnamnani samung twi National Highway lahar kasulaikha patimung Dharmanagorni Bagbasa Tri Junction amchaio. Lama swnamnani samung twi National Highway lahar kasulaikha patimung Dharmanagar Bagbasa Tri Junction amchaio. Kok sochamung sal kolok rwgwino amchaini lukurok lama hamya wngma bai jwngjalo kwlaijak. Haini bai paithago yokya wngwi srangsalo lama swnamna samung twi amchaini lukurok lahar kasulaikha. Yagulo koktwma manwi thangwi soikha Dharmanagar thani OC Sibiranjan De tei PWD tangbedeni tangphangrok. Jora kolok rwgwi lahar kasumani ulo kok rwjakma bai lama kasuma rosawi nahakha damnwi yagulo. Srangsal phungni damchisa tamo jorani simi lahar kasuma chengmani Assam Agartala National Highway. এই বাগবাসার যে জায়গাতে জল জমে দীর্ঘদিন থেকে বা এই বর্ষার সময় যেখানে জল যাওয়ার ব্যবস্থা হচ্ছে না, একটা এক্সিস্টিং একটা রাস্তা আছে, ওই রাস্তাতে জল যাওয়ার রাস্তাটা বন্ধ করে দিচ্ছে। তা আমরা আজকে এক্ষুনি আমরা কাজ ধরে নিয়েছি, আমরা আজকে কালকের মধ্যে এটা মেনটেন্যান্স করে এসডিপিওর। কিন্তু কথা হলো, এতদিন ধরে মানে আপনারা যে আমরা রেগুলারলি জল যাওয়ার জন্য অনেকবার ব্যবস্থার চেষ্টা করেছি, কিন্তু মানুষরা বাধা দেয় যে জল যেতে দেয় না, ওইদিকে কাটতে দেয় না, ওইদিকে বন্ধ করে দেয়, এই জন্য কাজ করতে অসুবিধা হচ্ছে। আজকে যেহেতু সবাই বলছে জল যাওয়ার রাস্তা দিয়ে দেবে, তাহলে আমরা আজকেই করে দেবো। কিন্তু আমরাও দেখলাম যে রাস্তাটা বেহাল দশা হয়ে পড়ে রয়েছে, সেই রাস্তা সংস্কারের ব্যাপারে আপনারা কি উদ্যোগ গ্রহণ করছেন? এটা আমাদের টেম্পোরারি মেনটেন্যান্স করার জন্য আমাদের কাছে স্কোপ আছে, যে এত জায়গাতে টেম্পোরারি করতে হবে আমরা করবো। আর ফাইনালি যেটা পিআর টোটাল রাস্তা মেনটেন্যান্স করতে আমরা অলরেডি গুয়াহাটিতে প্রপোজাল দেওয়া হয়েছে, এটা 1 বছর সময় লাগে। টেম্পোরারি মেনটেন্যান্স করতে যে কোনো জায়গাতে যেটা লাগে আমরা করতে পারি। আপনার পরিচয়? Assistant engineer NH sub division Kumarghat, PWD NH. কি নাম? অসীম দাস। Jerok insurance khainani bagwi uanajak, rang khatinani bagwi lama manjakya wngwi tongo. Kaham khe sawi manya boro thangnai, tamo khlainai, sabono swngnai. Poito thangwi maya wngwi tongo, sabono swngkhe kaham kok biti mano. Eba jora kwrwi haba nokrogo thang laisu khlainani borokni bagwi belaino kaham koktwma tei kaham sepsap tongo nini ani jotoni sampaono. Nogo tongtwi twino, haba nokrogo tongtwi twino eba jephuru srapsa jora mano, jora kariwino insurance khlai mannai tei rang khatimungni kok biti nawi mannai. The New India Insurance Company Limited ni lama twi abo kaisa haphang bai gosiwi nahajak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokni insurance khlai manai. Aswk simiya kwtal khlaiwi juda juda scheme tabuk tubujagwi tongo The New India Insurance Company Limited ni lama twi. Aborok wngkha Kisan Vikas Patra, Monthly Income Scheme, 5 years NSC 8 issues, 1/2/3/5 year time deposit scheme. Oborokno karwibo tongo Department of Post India ni bwkhaktwi PLI Postal Life Insurance, RPLI Rural Postal Life Insurance, RD Money Deposit Scheme, Monthly Interest Scheme akorok. Jerok tabukbo obotwi hairok insurance eba rang khatimungrok khlai maya khun, borokni bagwi The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi mano. Teibo kaham khe sinani bagwi kwrwngdi. Nikoma, The New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking, Nayantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001, kokduk number 8575103002 oblique 8258037592, email debbarmanayantara@gmail.com. Jerokni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya khun tongkho, borok dakti dakti khlaiwi o Nikomao kwrwngwi mano. Tamni hwnba buphuru tamrok patiwi thang kebo siya, langmani mungsa thiti kwrwi. Haini bai jora tongsini baithangni sakdukni simi malkhung, motorcycle, akorokni insurance tei rang khatimungni samung phologwi thinangno kwchwng kuar khainani uansuklai tongo. Borok The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi insurance tei rang khatimungni kok biti nawi mano. Belaino kaham koktwma chwng norokni bagwi tubui phaikha. Kaham rwng swrwngnani bagwi, quality education manani bagwi phataro thana nangliya, hakchalo thana nangliya. Ganao no Mandai Kairoi kamio Don Bosco rwngnogo norok joto poriwi mansinai. Rwngnok belaino kaham record khlaijak. Amjokmungni wngkhari hayakhe result manmao nukha belaino kaham record. 2019-20 bisio madhyamik amjokmung rithani 100% pass wngbaikha joto. 2021 bisio madhyamik amjokmungo khorok 24 rwng swrwngnai amjokmung rimani, aboni bisingo khorok sni 90%, khorok chiba 80%, khorok dok 70% mankha. Abo hai kheno 2022 bisi eba taklai bisio madhyamik amjokmungo achukmani khorok 34 rwng swrwngnai, aboni bisingo first division mankha khorok sni, second division mankha khorok nwichi, third division mankha khoroksa. Abo hai kheno puila batch kuchuk madhyamiko khorok chibrwi amjokmung rithani first division mankha khorok nwi, second division mankha khorok chisa tei supplementary bo tongo khoroksa. Rwngnogo porinani ser sibiya, thwngnani bagwi football, twkhwi soton laimani, rwchapmung, mwsamung, buphang waphang kaimani samungrokbo khlaijago. Aswk simiya tabuk kwtal admission class 11 ni bagwi tabuk admission bo choliwi tongo. Dakti dakti no phaibaidi norok admission naharwi mananw. Kwtal recruitment bo tlangjagwi tongo teacher ni tei abo bo norok riwi mannai. Aswk simiya kaham rwngni bagwi rwngnokni phasingtwi study tour rokbo tlangjagwi tongo. Watwini bagwi lahar hamyangma bai National Highway o malkhung kwchawi tongkha, haini bagwi dakti dakti lama swnamnani khorang tisawi malkhung mothornai rok lahar kasulaikha. Sal kolok romwi National Highway belai khe derajak, Hasuk Berem tei Longtrai Hasukni kwbangma amchaio lahar derajakni bagwi malkhung thanglai sukhlaina sukliya. Dakti dakti khe Assam Agartala lahar kotor swnamwi rwnani sanmung tisawi lahar kasulaikha Tripura Private Transport Mojdur Mahasongho. Srangsal phungni damchuku tamwi soti bwrwichi bahai tammo jorao Ambasa Kamalpur Chumuni o lahar kotor kasulaikha malkhung sonairok. Aboni logi Ambasa Kamalpuro thangmani lahar bo kasulaikha malkhung sonairok. Boroni sanmung wngkha dakti khe lahar derajak swnamwi rwnani. Koktwma manwi thangwi sogwikha Ambasa thanani police. Kasunairok bai koklam salaima ulobo kasuma rosoi naharyani bai thangwi sogwikha DCM khobwi Ambasa bwkhakstepha. Kasunairok bai koklam salaima ulobo sanmung supungnani mungsa kha kochomjaknai kokphil manyani bagwi lahar kasuma rosoi naharliya. Laharni babwi nwiyo hachalni phainai lorry malkhung khobwi kwbangma malkhungrok kwchawi tongbaikha. Paithago damchisa hai tamphuru patima thaio thangwi sogwikha Dolai Hangkorpha. Lahar kasunairok bai koklam salaiwi lahar swnamwi rwnani kok rwma bai kwchajak malkhungrok lairwi rohorkha tei yagulo lahar kasumabo rosawi naharjakha. প্রত্যেকেই দেখতে পাচ্ছেন যে আসাম আগরতলা যে সড়ক, সেই সড়ক আমাদের ত্রিপুরা রাজ্যের প্রত্যেকটা মানুষের প্রাণকেন্দ্র। সেই রাস্তা দিয়েই আমরা আমাদের নিত্যদিনের যে সামগ্রী আছে, সেই রাস্তা বয়েই আমাদের যে মুমূর্ষু রোগীরা আগরতলা যে নামী হসপিটাল আছে, সেগুলোতে যায়। কিন্তু আজ দীর্ঘদিন যাবৎ আপনারা দেখতে পাচ্ছেন যে আঠারোমুড়া যে রাস্তার বিকল পরিস্থিতি হয়ে আছে, সেই পরিস্থিতির কারণে জনজীবন অস্বাভাবিক হয়ে পড়েছে। যারা পরিবহন শ্রমিক, যারা দূর দূরান্ত থেকে এত কষ্ট করে এই রুট দিয়ে মাল বয়ে নিয়ে যায় আমাদের জন্য, তারা আজকে শ্রমিকরা আজকে না খেয়ে পড়ে আছে রাস্তায়। মুমূর্ষু রুগীরা আজকে যেতে পারছে না, রাস্তায় কাতরাচ্ছে। তাই আজকে সরকার বাহাদুরের কাছে আমাদের এবং যে ন্যাশনাল হাইওয়ে অথরিটির কাছে আমাদের আবেদন যে অতি সত্বর যাতে আমাদেরকে বিকল্প একটা ব্যবস্থাপনা করে তারা রোডের কাজ ত্বরান্বিত করে, গতিতে ত্বরণ সারাই করে। কারণ আমরা যেমন জাতীয় সড়ক আমবাসা হইতে মনু আগরতলা, বিশেষ করে জিওলছড়া হইতে মুঙ্গিয়াকামি এবং লংতরাই পাহাড় এলাকা অবিলম্বে সারাই করে দিতে হবে। আমবাসা হইতে আগরতলা ভায়া কমলপুর যে রাস্তা আছে, বিকল্প রাস্তা, সেটাও সারাই করে দিতে হবে। আমবাসা হইতে রৈশাবাড়ি যে রাস্তা আছে, সেটাও স্বাভাবিক করতে হবে। আমরা টোটাল এখানে তিনটি রাস্তা নিয়ে আমরা আমাদের আজকের এই পথ অবরোধ সামিল হয়েছি। मुंगियाकामी के आसपास, उसके मरम्मत के लिए और उसको ठीक करने के लिए उनका आवेदन था। तो मैंने उनको डीएम खोवाई, उनके साथ जो बात हुआ है और पीडब्ल्यूडी के ऑफिशियल जो काम कर रहे हैं, उसके बेसिस पे उनको बताया कि वो ठीक होगा। और जो ड्राइवर्स का यहाँ पे फंस गए, उनको इमीडिएट रिलीफ देने के लिए उनका रिक्वेस्ट था, वो भी हम प्रोवाइड कर लेंगे। Rubber khogwi amchaini lukurok bai yak kutung khlaijakha khoroksa Tiprasa sikla. Rubber khogwi amchaini lukurok bai yak kutung khlaijakha khoroksa Tiprasa sikla. Yagulo naibathani yago yapharwi horkha sikokni mung Biplab Debbarma, umor hwnkhe bisi 23. Koktwma saimankha, kwraksa hor damchini hai tamo jorao Bisramganj thana bai khopjak Chechurimai Gram Panchayatni Siltiya Mura amchaini Osit Ranjan Debni nukhungo rubber gudao tala swbaimani sikok. Nokphang Osit Ranjan Deb tei bwsajwla saimanwi nokni ongkhorwi phaikhe sikok kharwi thangkha. Osit Ranjan uansukmani sikok tei phaiglakha hinwi phaini bai teisa thumani. Aichukni dam 4 hai tamo jorao thuma sijak khe nukha, ser 26 rubber sheet kwmajak phaini bai Osit uansukmani sikokrok nok gana ginino wngnai hinwi yagulo bwsajwla bai ongkhorlaimani sikokrok romna bagwi paithago rutungmang rutungmang Porimol Chumni Jaijor ganao khoroksa siniya nukya siklano juda khe uansugwi romwi swngkhe saimankha bono rubber sheet khokha. Sikokni khuktwi saimankha rubber sheet khogwi twima ganani rubber bolongo tonijak. Saltham swkangbo Osit Ranjan Debni nukhungo godown-ni 150 kg hai rubber sheet khokjakmani. Swrangsal aichugo sikok rommani koktwma manwi khoroksa khoroksa khe kamini bwrwi chwla joto phaiwi nogo sokphaikha Osit Ranjonni nukhungo, haini bai yak kutung bo khlaikha sikokno. Amchaini lukurokni khuktwi saimankha o sikok rwng rem 12 pass khlaijak, mung Biplab Debbarma, buphani mung Dulal Debbarma, nok Bishalgarh KK Nagar, Gram Panchayat Shibnagar amchaio. Yagulo koktwma rohorjakha Bisramganj thanani naimwthangno, koktwma manwi naimwthangno phaiwi sikokno romwi. বাড়ি করে? জোরে ক, জোরে ক। নাম কিতা তোর? বিপ্লব দেববর্মা। এনা আইসত কিরে দুর্গানগর থেকে? বিপ্লব, এনা আইসত কিরে? হ্যাঁ? এই, এনা আইসত কিরে? লস্কর যদি উঠাই দিছে। কথা ক। চোখ টিপ, তাইলে দিকে চা। কথা না কইলে কিন্তু বিড়া খাবি রে তুই রে। এখানে কেরে আইসো? কতদিন ধরে চুরি করো? 2 দিন ধরে। কত কেজি চুরি করছো? একদিন 17 কেজি আর আজকে 80। হ্যাঁ? একদিন 17 কেজি আর আজকে 80। কোনটি? কই আজকে 80? এই কারণে আজকে তোমারে এলাকাবাসী আটক করছে। আপনার বাড়িতে নি চুরি করতে আইছে? হ্যাঁ, আমার বাড়িতে চুরি। আপনার নাম কিতা? অসিত রঞ্জন দেব, ডাক নাম বজম দেব। কত কেজি রাবার চুরি করছে? আমরা কালকে যে রাবারটা ধরা হয়েছে প্রায় 26 কেজি রাবার, এর আরো 3 দিন আগে প্রায় 150 কেজি রাবার চুরি হয়েছে। এরে কেমনে ধরছেন আজকে? এরে আমরা কালকে 3, মানে কন্টিনিউ 4 দিন ধরে আমার ঘরে তালাটা ভেঙে লইতেছে। তো আমরা কালকে সিদ্ধান্ত নিচ্ছি সারা রাত পাহারা দিয়ে তারে ধরবো। ঠিক 12টার সময় আয়া তালাটা খুলতেছে। একলই? একলই। সঙ্গে আছে কিনা জানি না, তো একলা তালাটা খুলতেছে। এমন সময় আমার এই বড় ছেলে, আমার একজন বড় ছেলে, তারা হচ্ছে, এরা টুকাই দিয়ে ধরো, আমি টের পাই গেছি, টের পাইয়া দেখি। টের পাইয়া দেখি, আমরা কিন্তু 10 মিনিট পর সজাগ হয়েছি। পরে আর পারছি না, ঘুমাইতে। ঘুমাই গেছি। 4টা 10-এ উঠে গিয়ে দিয়ে তালা ভাঙ্গিয়া মাল লয়ে গেছে। তখন আমার ধারণা হচ্ছে যে টাইমে চুরিটা হয়েছে, আশেপাশে আছে, এরা ধরতে পারবো। আমি একদম আমার ছেলে নিয়ে একদম দৌড়ে একদম স্কুলের সামনে বিসি মতো গেছি, গিয়ে সেটা পাইছি না। রাস্তা দিয়ে একজনে জিজ্ঞাসা করছি, কয়েকটা গাড়ি দেখতে গেছে। তারপরে দুই দিকে যখন ঘুরে আইতেছি, তখন দেখি ব্রিজের থেকে ঠিক পিছনের দিকে আটতে আটতে যাইতেছে। রাবার লইয়া? না, খালি হাতে। তখন আমি দৌড়ে গিয়ে সেটা আমরা তিনজনে মিলে ধরছি, ধরে সেটা তার জিজ্ঞাসা করছি করে, একটা সর্ভিস দিছিল, সেটা বলছে, হ্যাঁ। তখন গেছি কই? তখন ওই নদীর পাড়ে আমরা একটা বাগান আছে, রাবার বাগান, এইটার নিচে নিয়ে রাখছি। কত কেজি রাবার রাখছে? 26 কেজি রাবার। আজকে? আজকে। এরপরে সবাই মিলে ধরছেন? হ্যাঁ, সবাই। এটা কোন জায়গা? এটা 83 মাইল সিলেট টাউন। তুই কি পড়াশোনা করো? কোন ক্লাসে পড়ো? 12 ফাইনাল দিয়ার প্রস্তুত না? তোর বাবা কিতা করে? হ্যাঁ? আপনারা জোগাড় দিয়েছেন কেন মাসি? আমরা পুলিশের কাছে চুররা যাত্রা করে তুলে দিছি হাতে, পুলিশের হাতে এলে আমরা জোগাড় দিছি। এটা কোন জায়গা? এটা সিলটি আমরা। জোগাড় দিয়ে পাঠাইছেন কেন যাত্রা করাইয়া? জামাই, চুরের? শ্বশুরবাড়ির জামাই। চুর? পয়সা ওরা যাত্রা করে পাঠাইছি, এলাকা পাঠাইছি। সে যাতে মনে থাকে আর যাতে হে কোনোদিন এরকম চুরি করে না, এর মনে না হয়, এলাকা যাত্রা করে আজকে দিয়ে দিছি। Thangnai sal kisa swkang TTAADC hapangni phasingtwi Khumpui Academy o phwrwngjanai tlangnani hwnwi saklaimani. Laithangnai sal kisa swkang TTAADC hapangni phasingtwi Khumpui Academy o tutor tlangnani bagwi saklaijakmani eba notice tikhlaijakmani. Aboni bisingtwino hasteni kwbangma sikla siklirokno ajimungni lama rutugwi hakchal hakchalni phai jani jani application yaphar baimani tei interview bo rimani. Application yapharmani ulo interview riwi samung humung manya sikla siklirok naisingwi tongmani buphuru interview ni result saklaino. Jora kolok naisingmani ulo thangnai sal kisa swkang jerok interview tikikha borokni mung social media o viral wngmani. Phiyaba belai uanajaknai kok wngkha merit list ongkhoryawi no bahai khe sebok mankha hinwi sai mankha tei bahai khe viral wngkha. Social media o jerok interview o tikikha tei sebok mankha hinwi mung swijak borokni mungrok social media o viral wngmani ulono hasteni sikla siklirokni bisingono tungphlama tongkhor achaimani. Borokni kok silchamung wngkha interview o mungsa swngya para tikuma qualification simi se swngo, bahai khe netani ganani borok sebok mana kwlaikha, bahai khe B.Ed D.El.Ed kwrwi borok sebok man. Teibo kaham kaham porijak tongo, borok khe tangwi manya hinwi kok eklaimani, bubagra kok rimani kok narwkya hinwi viral khai tonglaimani. Paithago patimungno twi ADC hapangni CEO CK Jamatia koktwma thumnai bwskango khuk khengkha, jerokno twlangjakha borokno merit ni bisingtwino academic qualification naino interview o kaham performance khlaino borokno twlangjakha hinwi sakha. Phiyaba tabukbo sikla siklirokni khao swngmung achaijak, mungsa merit list riyawi bahai khe teibo kaham B.Ed, D.El.Ed paijak rok khe manya tei abo bahai khe quality education wngwi man tabuk swngmung. Bahai khe kok kha boni boto omo hai se je oro chwng Khumpui Academy Annex khulokmani pore oroni o chini requirement tongkha 100 tutors engagement khlainai hinwi executive committee ni siddhanto najak. Boni pore education department theke subject wise requirement rikha, mane bo subject ni bwswk jona tutor nanai. Omo hai khe requisition rimani pore with the approval of the competent authority, mane education department ni EM, boni pore CM jotoni approval nagwi chwng recruitment process start khlaikha. Recruitment khlainani bagwi aro nigo PGT, boni pore GT, boni pore UGT, post graduate teachers, graduate teachers ebong undergraduate teachers, tinta category ni 100 jona tutors nanai subject wise. Hwnkhe bono interview conduct khlainani bagwi interview board swnamjakha. A interview board o chairman tei members joto tongo, hwnkhe tei borokni supporting staff bo committee khlai rijakha. Boni pore borok interview board interview nakha, namani pore borok on the basis of performance of the candidates in the interview, borok merit list borok toiri khlaikha as per the criteria, as per the guidelines. Accordingly, je interview board borok bono merit list borok submit khlaikha. Submit khlaimani pore bono hai hai authority ni thani o submit khlaiwi process khlaiwi approval namani pore borokno offer of appointment miya phoro sarokjak. Koijon aswk sarokjak asa? 100 jona. 100 jona sarokjak. 100 jona mane post graduate teacher, graduate teacher ebong undergraduate teachers, tinta category ni hai hai jara post graduate teacher, aroni bo subject wise tongphio, jemon chemistry, physics, biology, English, omo hai. Hwnkhe graduate teacher hwnkhe to simply all subject ni bagwi no obo hai khe khlaijak kha. Na, aroni go tabuk chwng jeta recruitment khlaimani, ADC go chwng tabuk ADC is mandated to provide quality education. Hwnkhe interview board rokno sajakha je quality teachers no chwng recruitment khlainai, appointment khlainai. Accordingly, interview najakha, hwnkhe borokni merit list toiri khlaijakha, aroni go jara qualify wngkha, jara kaham performance, borokni je mark sheet, borokni je academic career, abono no priority rogwi selection khlaijakha. Aroni go need based, mane saboni aro chakri tong, saboni poribar o chakri kwrwi, abo consideration khlainani scope khub kom tongo. Chwng purely on the basis of merit no chwng aroni go recruitment khlai. Na, B.Ed, D.El.Ed, abono preference rinai hinwi chwng aroni go sajakha. Hwnkhe B.Ed ba D.El.Ed sara hwnkhe wngya, amo hai kono kok ya. Kintu B.Ed ba D.El.Ed jara gwnang, jara TET pass khlaijak, borokno chwng preference rinai. Hwnkhe omo hai bo wngwi mano je oneke B.Ed ba D.El.Ed qualification tongo, kintu borok kaham khe perform khlai manliya, hwnkhe borok maya phano wngwi mankha, omo hai phano wngwi mano. Kaham performance rinai, borokni jara academic career jara kaham khlaikha, borokno priority. Haino hai hasteo nukjakha petrol ni biyal. Haino hai hasteo petrol ni biyal nukjakha. Watwi ni jora wngma bai, watwi wawi hagra khlaima bai tabuk malkhung rok National Highway o kwchaui tongma bai petrol ni biyal nukjakha petrol pump thwgwi no. Abo haino patimung nukjakha Radhanagar petrol pump o hokjana phainai lukurokni bisingo. Lukurokni khuktwi saimankha, lahar kaklaima bai, watwi wama bai malkhung rok kwchaui thok phaiya wngma bai tabuk petrol pump rogo bo thok manthokya wngwi tongkha. Jora jora o thok manya bukcha kiphilwi ma thango hwnwi bo koktwma saimankha. Abo hai kheno Radhanagar petrol pump o thok jana phainani khuktwi bo saimankha. Watwi wawi lahar mwthakjagwi tongma bai tabuk petrol rokni belai no biyal nukjakha hinwi. কখন দাঁড়াইছেন লাইনে? প্রায় 1 ঘন্টা হয়ে গেছে। আজকে তেলের এরকম সমস্যা, মানে তেলের লাইন অনেকক্ষণ ধরে দেখা যাইতেছে। সকাল থেকেই লাইন না? মানে কি মনে হয়? কি আর মনে হবে, দাঁড়িয়ে আছি। আমবাসায় রাস্তা খারাপ শুনলাম। ও, তাই, মানে এত বড় লাইন না? এই তো আপনার 8:30টার দিকে দাঁড়াই গেছি। তো এত বড় লাইন কেন আজকে? 8:30টার দিকে বুঝলাম না কিছু, হঠাৎ করে তো অফিস থেকে বাড়ি যেতে দেখলাম এত বড় লাইন, লাইন তো বিশাল। অনেকে আবার আপনার নেওয়ার ইচ্ছাও আসলো না, কিন্তু লাইন দেখে অনেকে ভয় পেয়ে গেছে গা। না নেওয়ার ইচ্ছা থাকলেও লাইনে দাঁড়াতে বাধ্য হয়েছে, এমন উদাহরণ দেখলাম। কি কারণে এত লাইন? হঠাৎ করে কেন এরকম হলো বুঝলাম না। কিছু বুঝলাম না, ওরা অগ্রিম তো সরকারে কিছু জানাইলো না। এভাবে মানুষের কোনো 1 ঘন্টার মতন হয়ে গেল লাইন দাঁড়িয়েছি। কেন? অন্যদিন তো ফাঁকা থাকে, কিন্তু আজকে এত লাইন কেন? শুনলাম আকরামা ওদিকে ধস পড়েছে আর কি, তো তার জন্য তেলের গাড়িও আসছে না, তো সেই জন্য অনেকটা লাইন রাস্তায়। প্রাকৃতিক দুর্যোগের কারণে হচ্ছে। সম্ভবত 18 41 নং বলে একটা জায়গা আছে, ওইখানে রাস্তার কাজের জন্য যে মানে মাটি কাটছে, ওই মাটি বৃষ্টির জলে ধুইয়া রাস্তায় পড়ছে। গাড়ি পাস হইতে পারতেছে না, ওই কারণে 2 দিন ধরে আটকানো রাস্তা। আগামী দিন মোটামুটি অ্যাভেলেবেল থাকবে। আগামী দিন কি সেমই থাকবো না? আশা করি আজকে রাত্রের মধ্যে জাম সরে যাবে। যদি সরে, তাহলে কালকে হয়তো বা ম্যাক্সিমাম পাম্পে তেল আসবে। মানে আজকে রাত্রে একটু আজকে রাত্রে। এটা কোনো সমস্যা না, তেল অ্যাভেলেবেল আছে। Gondatwisa bwkhakste amchaio SFI. Gondatwisa bwkhakste amchaio bo Tripura haste bai baksa yapri baksa khwlaiwi SFI tei TSU ni luajimung bai Gondatwisani simi Ambasa thangmani lama lahar kasu laikha Gondatwisa thana chomni bwskango. Aro jotoi soti chiba lahar kasu laikha phungni dam siyaswk tamani jorao borokni sanmung wngkha rwng nogo nangmaswk rwng phwrwngnai sebok tlangnani nangnai tei Tripura hasteo tongwi tongnai khorok doksai TET pass wngjakrokno dakti dakti sebok rwnani nangnai. Je je rwng nokrogo rwng phwrwngnani biyal aro rwng phwrwngnai rwnani nangnai. Obo hairok samungno twino khorang sokrom laikha, lahar kasu laikha. Borokni o sanma rwya hinkhe phainai salo teibo kotor chobao ongkhornai hwnwi ragdama khwlaikha Gondatwisa TSU ni kasku Pobin Tripura. সারা রাজ্যের সাথে আজকে আমাদের গন্ডাছড়া সাব ডিভিশনে এসএফআই এবং টিএসইউ যৌথ উদ্যোগে আজকে আমরা 15 মিনিটের জন্য এখানে গন্ডাছড়াতে চাক্কা জাম করছি। কারণ আমাদের একটাই দাবি হচ্ছে যে প্রত্যেকটি স্কুলে পর্যাপ্ত পরিমাণে শিক্ষক নিয়োগ করতে হবে। আমরা জানি যে 2018 পর থেকে এই সমগ্র ত্রিপুরা রাজ্যে 6000 উপরে টেট উত্তীর্ণ শিক্ষকরা বেকার বসে আছেন, কিন্তু আমাদের রাজ্যের যারা সরকার প্রশাসন আছে, আমাদের শিক্ষামন্ত্রী মাননীয় রতনলাল নাথ, উনি শুধুমাত্র আমাদেরকে যারা টেট উত্তীর্ণ তাদের শুধুমাত্র কথাই দিয়ে আশ্বাস দিয়ে আছেন যে অতি শীঘ্রই যে সমগ্র স্কুলে যে টেট উত্তীর্ণদের চাকরি দেওয়া হবে, কিন্তু আজ পর্যন্ত হলো না। তো আমরা দেখতে পাচ্ছি যে সমগ্র রাজ্যে কোনো না কোনো জায়গাতে স্কুলের কচি কাচারা রাস্তায় নেমে আছেন, আন্দোলন করছেন। কারণ তাদের একটাই দাবি হচ্ছে যে তাদের স্কুলে পর্যাপ্ত পরিমাণে স্কুল নেই। আমরা এখানেও দেখতে পেয়েছি যে গত দুদিন আগে আমাদের লোকালে যে স্কুল, চৌকিদার পাড়া স্কুলে যে কচি কাচারা আইএএস অফিসে গিয়ে ঘেরাও করতে হচ্ছে, কারণ তাদের স্কুলে পর্যাপ্ত পরিমাণে শিক্ষক ছিল না। তার উপরে তারা বেআইনিভাবে, মানে, ফলস এলিগেশন লাগিয়ে এখানে যে হেডমাস্টারকে অন্য জায়গায় ট্রান্সফার করেছে, তার জন্য তারা বাধ্য হয়ে এই আইএএস অফিসকে ঘেরাও করেছে। তো আমাদের এই 15 মিনিট আজকে যে চাক্কা জাম, এখান থেকে আমরা আওয়াজ তুলতে চাই যে আগামী দিনে আপনারা যদি সে আমাদের ছাত্রদের যদি সে দাবি না মানেন, তাহলে আমরা আগামী দিনে বৃহত্তর আন্দোলনে যাব এবং রাস্তায় নামে আমরা আমাদের দাবি পূরণ না হওয়া পর্যন্ত আমাদের যে লড়াই আমরা চালিয়ে যাব। সবাইকে ধন্যবাদ। SFI aro TSU jutho udoge chwng tini iro Gondasarago je 15 minute ni bagwi chwng chakka jam road block khelaikha. Imo bana sudhumatro Gondasara simiya imo tini somogro Tripura rajyogo prottekta jelago tini chhatro SFI TSU ro tini lamago no kholaijak. Tini ektano dabi wngkha je tini je Tripura rajyogo porjapto porimane je sikhok master kwrwi, chini dabi wngkha o school o jate jesuk taratari phano je isuk je bekar klai tongo chini TET mane master rok ja pass khaiya kintu bono recruit khaiya, sudhumatro je rajyo sorkar o tabuk bana chwngno bekar rokno hoirani khai tongo je tini khainai khwna khainai hinwi 6300 jonni upor TET rok tabuk pass khai bekar klai tongkha. Bongno tisottor jesuk taratari phari aswk taratari no jate i school o, oi joto school o jate recruit khaiwi joto chini chwrai rok jara bukung bara chwrai rok bisi bagwi i school hai porio bong tabuk sikha rwna bagwi chini i dabi. Chwng nukjakha je social media through twi ba onek jon Facebook ni through twi je onek rajyo chini rajyogo onek school ni chhatro chhatri rok lama no kholaijak, protik na protik din kono na kono jaga chwng nugwi tongo je chini takhuk bukhuk rok, chhatro rok, chwrai rok, nai rok bo andolon khai tongo mastor ni demand twiwi. Hingke emonki chwng tini rwbo nukjakha Gonosora sub division o Miyakhliya je chini Chukidar Para GB school ni je chhatro chhatri rok bo IS chini je IS office no gherao kheleka, tamani hingke bongni school o emon master kwrwi khub olpo songkhok. O sikak bo kaisa master no bo transfer khaikha false allegation lagaiwi. Hingke chini dabi wngkha omtwi school o taratari chhatro no, master no niyok khaiwi jate agini hai, age sorkar jebabe sikka no mane chalwi rwkha, omo twi hai khaijak khainani chwng ibo dabi nango. Jodi sa chini i dabi maya hinkhe chwng oino chwng aro thumwi aro chhatro chhatri twiwi chwng lama no khwlainai ebong chini andolon no chwng jari tonnai hinwi jotono ang asa khaiyo je rajya sorkar i chini dabi puron khainai hinwi. Rambabu bazaro Tipra Mothani kwtal hamano phiyogwi rikha TTAADC haphangni CEM Purno Chandra Jamatia phita rasui. Tini swrang salo 5 nong Khoyerpur Block Committee ni luajimung bai kwtal habano phiyokjakha Tipra Mothani Rambabu kamio. Aswkni pando thai manjakha TTAADC haphangni CEM borom gwnang Purno Chandra Jamatia, MDC Ganesh Debbarma, MDC Biju Debbarma khobwi kubuni Tipra Mothani adongrok. Phita rasui aswkni panda chengwi rikha, yagulo risa kandiwi tei bes kandiwi lamsoka manjaknai adongrokno. Chini habano phuarnani bagwi chini kaisa nok tini kwtal manlaikha. Omo kaisa chini kaisa kwthar nok. O nokni bisingtwi kami amchaini hamkhrai tei dophani hamkhraini bagwi tanglainani chwng yapri senai. Oro kok chaplainai hamur hamya. Hani bagwi chini o nok kwtal chini mothani bagwi phainai salo belai upokar wngnai. Chini Tipra Motha chini bubagrani je dagimungno chwng kok pilainani bagwi chwng oroni bisingno samung chenglaiwi mankha. Bubagrani uansukmung chini dophano phiyoknani bagwi. Ani se swkang sanairok sai thangkha. Tini Bharat borsono phiyoknani bagwi Netaji Subhash Chandra Bose je samani, Bharat borsono phiyokna bagwi nirok ano thwi rwdi, ang nirokno sadinota rwnai, hai hwnwi sai thangmani jaga. Bharat borsono phiyoknani bagwi thwi rwnani bagwi porjonto Bharatbasi rok aphuruni o tiyar wngkha. Tini chini bubagra thwi rwnani bagwi nirokno saya. Thwi rwnani bagwi chwngno saya. Sudu sawi thansa wngnani bagwi. Nirok thansa wngdi, ang nirokno yoksama rwnai. O kok se chini bubagra sao. Tini boni chabaiya nongbaiya tongtwtwi phano chini dophano phiyoknani bagwi satungno satung hwnya, watwino watwi hwnya, horno hor hwnya. Mai chaya khwlaiwi, twi nungya khwlaiwi chini dophano phiyoknani bagwi kami kami amchai amchai phaiwi sudu kaisa kok saphaio chwngno, nirok thansa wngdi hwnwi. Chini Tiprasani bising kwbangma tabuk phano bubagrani o thansa wngdi tei chini Greater Tipraland no tatal hwnwi sao. Chwng BJP ni wngthung, CPM ni wngthung, Congress ni wngthung, je leader chini amchaio phaikha hinkhe chwng ma swngnai. Chini bubagra sao Sangbidanik Adhikar permanent solution ni bagwi chwng Greater Tipraland nango. Chwng Greater Tipraland mankha hinkhe si chini constitutional solution wngkha hinkhe si chwng o ha-o thangwi tongmanai. Chini bubagra hani bangsi Greater Tipraland sao. Sa property kwrwi oroni dabi do bar bar council o sao. Nini bol twlango wok, nini hasing balu twlango, nini buphang twlango, chwngno khoksa rang rwya. Chwng boni bagwi tabuk rules swnai tongo. Rules swnawi chwng bono bahai khe kasomano, boni bagwi chwng tak chesta khai tongo. Phiyaba rajyo sorkarni ichha tongni nangnai je governor no nini omo nwng consent rokhe se manai, approval rokhe se manai hwnwi governor no sawani nangnai. Tini chwng omo hai chini dophani bagwi hanajak. Omo hai twlwk twlwk raida rok swnamwi tongo. Chini bubagrani netritwe nirok jotono sai mankha. Apollo chini unit mobile hospital chwng tobokha. Chini Tiprasa lukurok onek benefit mankha, je jaga chwng check up khaijaknani thangkha hinkhe minimum 5000 chwng nango. Agartala thangdi, GBO thangdi, jekunu hospital thangdi. Tini chwng mobile hospital bai kami amchaini lukurok free of cost benefit mankha. Teibo omo hai khe kwbangma chini Tiprasani bagwi chwng yok sama manai jat omo hai raida bo chwng swnawi tongo. Phainai salo norok nuknai. Ang norokni thani omono koinani muchungo je tabukni jorao chwng kha siya hwnkhe, chwng buchiya hwnkha hinkhe, chwng tei yok sawani jeswk chatiyokdi. Chwng chatiyok phano yok maya khanai. Nini tabok jebabe ekota phai tongkha, o ekotano chwng thansano chwng tongrogwi aphuru se chini mathai manai. CPM ni Congress ni sai tongo je Greater Tipraland obastob, kalponik hwnwi sao. Chwng borokno ma swngnai. BJP ni le Tiprasano mwthangnani bagwi twma agenda tong? Norokni dabi twma tong? Je BJP ni dabi bai Tiprasa hamnai jak, permanent solution wngnai jak, norokni dabi twma tong? Chwngbo support khaima khamu. BJP chwngno lama phunukdi je Tiprasani bagwi norokni kusung kusung tong thangnani bagwi norokni bagwi omo hai khe swnai kwlangnai. Hai hwnwi BJP sakha hinkhe chwngbo BJP khaima khamu, Congress sakha hinkhe Congress khaima khamu, CPM sakha hinkhe CPM saima khamu. Tini kebo saya. Chini bubagra simi si chini constitutional solution ni bagwi tabuk fight khai tongo. Tabuk chwngno kwbangma prolobon phunugwi tongphaio BJP rok. 1300 koti rang bai norokno project rwnai, pung, wok, tok, rubber bagan rwnai, nok rwnai hwnwi sai tong. Omo sudu bwskango vote kwplai wngnani agenda se. Tini chwng rubber bagan mama bai hoito nini kaisa generation economically develop wngwi mana. Wokni project mama bai hoito nini songsaro nini tabukni family o kisa benefit wngnai. Phiya ba nini dopha benefit wngya. Wng glak. Chwngno sudu vote paidro ni bagwi phondok phainani bagwi. Chwngno rang rok phainai. Nini kwbangma prolobon phunuk phainai. Chwngno ma uansuknai chwng ba product de hwnwi chwng manwi de je chini bwswk power tong kaisa kaisa khoroksani yakswi bai vote rwmani. Chini tamo swnai chini bhagyo no swlaiwi rwmao, chini kwpal no swlai rwmao je bobishoto chwng omo hai wngnai hwnwi. Chini o yaksi kongsani phan bai chwng chini Greater Tipraland bo tobowi mano, chwng bui bai bo phaljagwi pai mano. Tini kokborok koktwma aswk, kokborok koktwma nainani puitu please tang sadi.